Buang Buang bau kamar dan kamar mandi dengan kipas Egghouse tanam platform dan dinding. Kerannya besar seperti ini. Ini ada lubang pengeluaran yang anginnya tidak dapat berbalik. Sudah ada kabelnya, tinggal kamu sambungkan ke stop kontak atau colokan. Bisa juga digabung dengan lampu kamar dan lampu kamar mandi. Kipas ini bisa dipasang di platform atau ditanam di dinding. Yang mau beli ini kipas Egghouse, beli kipas Egghouse Tekai, klik aja di keranjang, mumpung gratis ongkir.